A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Mienh muoz-doic mbuo dauh dauh yiem longx nyei fai? Hnamv jienv mbuo dauh dauh se yiem longx nyei. Yie ganh yaac se yiem longx nyei oc. A'hneiv haic dongh wuov ih hnoi mbuo aengx maaih ziangh hoc longx nyei nzuonx daaih lomh nzoih yiem naaiv hoqc taux ziex nyungc jauv. Tov Ziouv ganh caux mbuo, bun mbuo haih muangx duqv bieqc hnyouv, muangx duqv mengh baeqc liuz, mv zeiz kungx muangx hnangv, mbuo aengx dorh daaih ei jienv zoux. Ei jienv zoux nyei jauv se longc jienv nyei orqc. Mv zeiz nor mbuo hoqc nyei jauv naaic mbuo hoqc duqv ziex nyungc nyei. Mv baac mbuo za'gengh ei jienv zoux se m'nziex mv ndongc mbuo hoqc nyei jauv camv. Tov Ziouv tengx jienv mbuo. Ganh hnoi mbuo oix gorngv taux mbuo haih zuov duqv benx domh mienh fai haih ndongc duqv ndongc naaiv, yiem duqv ndongc naaiv naaic za'gengh jaaix haic nyei orqc. Se jangx benx domh mienh naaic jaaix haic, mv zeiz gorngv yiem-yiem oix benx ziouc duqv benx orqc. Hnangv Ging-Sou gorngv, mbuo nyei mba'biei baeqc se mv zeiz gorngv benx faix-fiuv sic, naaiv se benx yietc nyungc jienv haic nyei. Mv zeiz dauh dauh mienh haih yiem duqv taux mba'biei baeqc. Naaiv se loz-hnoi gox baan mienh naaic gengh zien nyei. Mba'biei baeqc naaic benx mienh gox mienh, mv baac ih jaax hnoi naaiv se ganh nyungc orqc, weic zuqc nyanc hopv nyei jauv ziex nyungc zoux bun mbuo lunx nyei mv baac mba'biei baeqc. Mv baac zinh ndaangc nor se gorngv haaix dauh mba'biei baeqc ninh mbuo za'gengh taaih ginx yaac za'gengh tongx nimc, weic zuqc ninh mbuo funx gorngv za'gengh zoux kuv sic nyei mienh cingx daaih maaih maengc ziangh duqv lauh, siouc nyuonh ndaauv yiem taux mba'biei baeqc orqc. Naaiv se mbuo gorngv taux zoux domh mienh fai haih duqv benx domh mienh se benx longx yaac jaaix haic nyei jauv orqc. Aav dangh jiex ndaangc mbuo gorngv taux ih hnoi nyei jauv nor, mbuo gorngv jiex mbuo mienh nyei waac orqc. Ninh mbuo gorngv taux mbuo mienh, ninh mbuo gorngv taux buov hlauv yangh, ziqv hlauv dorqv. Liuz nor ninh aengx maaih jienv mingh wuov douc, mv baac mbuo mv gorngv taux weic zuqc maaih deix waac se nziex mbuo mv nangc bieqc hnyouv fai. Se benx haaix jangx beiv nyei jauv orqc. Mbuo gorngv dauh mv baac gengh zien mbuo nyei hnyouv mv zeiz oix gorngv dauh. Mbuo oix gorngv wuov dauh, mv baac mv benx gorngv fai mv gaamv gorngv, mbuo ziouc da'eix hemx mv dauh ziqv wuov dauh, mborqv mv dauh ziqv wuov dauh. Naaiv mbuo mienh zoux nyei sic, maaih deix mborqv fu'jueiv ni, mbuo mborqv mbuo nyei fu'jueiv baamz mienh, hemx jienv mingh, mborqv jienv mingh. Gengh zien dongh mbuo hemx, mbuo oix mborqv nyei naaic benx wuov dauh mienh nyei fu'jueiv. Mv baac mbuo mv kuv ziangh zoux yaac zoux mv duqv, mv benx zoux, weic zuqc haih dorngc mienh nyei. Mbuo ganh nyei nor mbuo hemx yaac duqv, mborqv yaac duqv. Weic naaiv ninh mbuo cingx daaih maaih deix mborqv fu'jueiv baamz mienh, hemx fu'jueiv ziqv mienh. Maaih ziex nyungc dongh mbuo mienh zoux daaih, mv zeiz gengh zien oix hnangv naaic, mv baac mbuo hnangv nor zoux. Tov Ziouv tengx mbuo ih jaax hnoi, mbuo haih duqv yiem mv deix loz-leiz bungx nqoi. Mbuo mv zuqc zoux haaix nyungc ziqv haaix dauh. Mbuo gorngv, mbuo gorngv zien, mv zeiz hnangv naaic. Maaih deix fu'jueiv ninh gengh mv bieqc hnyouv, weic haaix diuc mbuo mborqv duqv ninh mbuo ndongc naaic mun. Ninh mbuo yaac mv hiuv, mv mengh baeqc weic haaix diuc mbuo hnangv naaic gorqv-doqc gorqv-doqc nyei hemx ninh mbuo. Tov Ziouv tengx bun mbuo zoux domh mienh nyei mienh haih maaih cong-mengh oc. Aav dangh mbuo manc-manc gorngv taux ih hnoi nyei jauv. Ih zanc nor mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx diuh nzung ndaangc oc. Bin mbuo zuangx mienh hnamv mangc, yie ganh zinh ndaangc dorh naanc taux ndorm, yiem naaiv sienx kaux Ziouv. Dor-ziec Tin-Hungh nziouv en, Ziouv yaac maiv nqemh yie ndortv naanc mienh. Youh zouv kuonx kouv naanc zingh goiv yiem, weic Tin-Hungh en zingh dorh yie daaih sienx kaux Ziouv. Benx mbuo zuangx mienh hnamv maah, yie ganh zinh ndaangc douh naanc taux ndorm, yiem naaiv ziex maengx muoz-doic cien ceng, zoux mienh nouh gouc mienh zunh mingh haic mingh wuov. Hnamv taux yie ganh zinh ndaangc, yie mangc mingh haiz meih maaih gorx-youz, hnamv oix duqv dauh orn yie nyei hnyouv. Yie hnyouv hmuangx kuonx kouv bun haih maaih dorngx caangh laangh. Dor-ziec Tin-Hungh nziouv en, Ziouv yaac maiv nqemh yie ndortv naanc mienh. Youh zouv kuonx kouv naanc zingh goiv yiem, weic Tin-Hungh en zingh dorh yie daaih sienx kaux Ziouv. Dor-ziec Tin-Hungh nziouv en, Ziouv yaac maiv nqemh yie ndortv naanc mienh. Youh zouv kuonx kouv naanc zingh goiv yiem, weic Tin-Hungh en zingh dorh yie daaih sienx kaux Ziouv. Mienh muoz-doic, mbuo muangx baac nzung liuz, mbuo gorngv taux ndau wuov, zoux domh mienh naaiv benx yietc nyungc fai zoux mienh gox mienh benx yietc nyungc jaaix nyei jauv. Mbuo mienh aeqv, haih noic duqv yietc laanh mienh hlo daaih, se mv zeiz hungh hec. Dorh duqv yietc dauh fu'jueiv hlo daaih benx domh mienh fai zoux kuv mienh, naaiv yaac mv zeiz hungh hec. Maaih ziex nyungc mbuo oix zuqc tiuv, oix zuqc yienc, oix zuqc ginv, yaac oix zuqc sienv nyei. Yiem mbuo faix nyei ziangh hoc, mbuo ganh seix hnamv taux zinh ndaangc mbuo lunx, mbuo benx fu'jueiv nyei ziangh hoc, maaih ziex nyungc dongh mbuo mv hiuv. Liuz aeqv, mbuo manc-manc hlo, manc-manc hoqc hiuv jienv daaih. Maaih ziex nyungc mbuo oix zuqc ginv, mbuo oix zuqc ginv taux horpc. Mbuo yangh nyei jauv, mbuo nyei jauv-bouc, yiem mbuo cuotv seix daaih taux 10 hnyangx, benx yietc kang fu'jueiv. 10 hnyangx taux 20 hnyangx aengx benx yietc kang mienh lunx mienh. Yiem 20 hnyangx taux 30 hnyangx, mbuo aengx benx waac zong baan mienh. Yiem 30 hnyangx taux 40 hnyangx, mbuo mienh gorngv benx waac nyanc mba'hnoi ndortv maengx nyei hnaangx aqv. Weic zuqc mbuo mienh yiem 60 hnyangx, mbuo dingc ziangx 60 hnyangx se japc zaangv buangv. Weic naaiv naaiv haaix dauh taux 30 hnyangx mingh taux 40 hnyangx, mbuo funx gorngv mbuo nyei hnyangx-jeiv naaic jiex ndaangc yietc buonc mi'aqv. Mbuo jiez gorn haiz jangx hnamv nyei jauv gauh benx domh mienh, mbuo nyei hnyouv, mbuo corngh nyei nyungc-nyungc naaiv aengx gauh gox zinh ndaangc wuov. Yiem 40 hnyangx taux 50 hnyangx, mbuo haiz mbuo ganh gox aqv. Haiz mbuo buangh jiex daaih nyei jauv naaic gengh maaih ziex kang dongh waac maaih deix mbuo la'kuqv mi'aqv. Maaih deix haiz mienh gorngv taux mbuo cingx daaih jangx zuqc. Maaih deix mienh gorngv mbuo zungv jangx mv cuotv aqv. Hnamv yaac haiz haaix jangx mv maaih kang sic. Mbuo yietc bouc yietc bouc nyei maengc za'gengh zuqc buangh ziex nyungc. Mbuo buangh liuz mbuo cingx daaih hiuv, mbuo cingx daaih guai, zeiz nyei fai? Mbuo oix duqv cong-mengh mv zeiz yiem hnamv taux gorngv oix duqv cong-mengh, oix guai, oix haih naaiv, oix haih wuov, mbuo ziouc haih. Maaih deix mienh aah, oix duqv cong-mengh mv baac mbuo za'gengh oix zuqc nduov ziex nzunc nyei. Zuqc mienh nduov mbuo haaix jangx benx yietc nyungc zinh dongh waac mbuo oix zuqc bietv daaih, dorh mbuo mv hiuv nyei jauv, dorh mbuo hnamv mv zaaic nyei jauv bietv daaih. Zuqc mienh nduov ziex nzunc mbuo cingx daaih guai daaih, cingx daaih maaih cong-mengh, zeiz nyei fai? Mbuo mienh gorngv, Zaangh nqaai naaic kuh buov, fu'jueiv aqv kuh nduov. Mbuo mienh jienh gorngv-baeqc orqc, fu'jueiv naaic za'gengh zuqc nduov camv gormx fiungc aqv. Kuh nduov daaih nor maaih dien haaix nyungc mbuo yaac gorngv-baeqc nduov ninh mbuo, gorngv haeqv ninh mbuo. Hnangv naaic fu'jueiv faix nyei ziangh hoc ninh mv hiuv duqv gorngv gorngv-baeqc naaic hnangv haaix nor zoux. Mienh hnangv daaih nor haih gorngv-baeqc mbuo. Mv baac se gorngv mbuo zuqc nduov camv deix, mbuo jiez gorn hiuv aqv, gorngv laanh mienh gorngv waac mv zien. Diex hnoi lauh deix mbuo ziouc mv oix sienx ninh gorngv nyei waac. Liuz mbuo ganh yaac da'faanh maaih qangx, mbuo ziouc oix zuotc ninh zoux. Haaix zanc maaih qangx, dongh waac haih gorngv-baeqc nduov duqv mienh, mbuo yaac oix gorngv-baeqc mienh. Naaiv se gorngv taux cong-mengh, mv zeiz gorngv ziangh waac duqv daaih. Mbuo zuqc buangh nyei, buangh sic liuz mbuo cingx daaih maaih. Hnangv mbuo gorngv taux gorngv-baeqc wuov dauh fu'jueiv, dongh ninh hnoi-hnoi mingh bungx yungh, mv maaih janx-zaqc caangv, mv maaih hieh juv ngaatc, mv maaih nda'maauh daaih betv. Mv baac ninh hnoi-hnoi daav za'eix gorngv-baeqc nduov yiem naaic laangz nyei mienh, nauc jienv, nyiemv jienv, tiux jienv mingh, nzueic jienv mingh lorz mienh gorngv nda'maauh ngaatc ninh nyei yungh. Nduov mienh hmuangx-hmuangx zaangh-zaang nyei, heh daapc mv hingh, ga'naaiv zorqv zorqv mv hingh nyei tiux. Ninh buatc mienh hnangv nor hmuangx-hmuangx zaangh-zaang nyei tiux weic oix tengx njoux ninh nyei yungh. Ninh oix guv jatv haic. Da'nyeic hnoi ninh duqv daamv, ninh aengx hnangv nor gorngv-baeqc nduov, aengx gorngv ga'naaiv daaih nyanc ninh nyei saeng-kuv, aengx haeqv mienh gorngv-gorngv nyorng-nyorng nyei, tiux jienv mingh, houx lunc jienv mingh, zungv mv maaih ziangh hoc hnyapv. Mingh taux wuov mv maaih haaix nyungc, ninh yaac oix kuh jatv haic. Ninh gorngv-baeqc nzunc aengx gorngv-baeqc nzunc. Ninh za'gengh haih a'hneiv gau, buangv hnyouv gau, weic zuqc ninh gorngv-baeqc duqv mienh sienx ninh. Naaiv ninh za'gengh a'hneiv haic. Mv baac gorngv-baeqc taux da'faam nzunc, mv maaih haaix dauh. Gengh zien da'faam wuov nzunc ninh mv duqv gorngv-baeqc, za'gengh zien nyei, nda'maauh daaih ngaatc. Zuqc ninh gengh njoux njoux njaix njaix nyei nyiemv jienv nauc heuc mienh njoux, heuc mienh tengx ninh. Mv baac nzunc mienh mv sienx, mv maaih haaix dauh mingh tengx ninh. Mienh muoz-doic, gorngv-baeqc nyei jauv benx yietc nyungc dongh mbuo Iu-Mienh jienh zoux haic. Mbuo mv daan gorngv-baeqc fu'jueiv, mbuo liemh dongh wuov mbuo mangc daaih mv nangc nzangc nziepv nyei mienh, mbuo yaac gorngv-baeqc ninh mbuo. Fai maaih deix mbuo gorngv-baeqc nduov mbuo nyei muoz-doic, mbuo nyei juangc laangc mienh, mbuo nyei biauv zong mienh, haaix dauh hec duqv nduov, mbuo gorngv-baeqc nduov wuov dauh. Hnangv naaic mbuo maaih ziepc zuoqv nyei hnyouv mv baac zuqc maaiz, maaiz mienh nyei hnyouv. Nzunc baav mbuo mv hiuv duqv gorngv mv ziepc zuoqv se hnangv haaix nor. Mbuo zaqc nyei, mbuo ziepc zuoqv nyei, mbuo gaav laaic zoux gorngv mienh yaac ziepc zuoqv nyei. Mv baac maaih norm hoc meih ziouc haih hiuv duqv gorngv m'laanh mienh mv ziepc zuoqv. Dongh meih hiuv nyei ziangh hoc meih yaac zuqc ndortv ziex nyungc mi'aqv, weic zuqc ninh haih pienx meih. Ninh mv ziepc zuoqv nyei, meih zorqv duqv nyei ziangh hoc, meih yaac za'gengh ndortv duqv ziex nyungc. Dongh mbuo ndortv nyei ga'naaiv, dongh mbuo haiz hnyouv mun nyei jauv, naaic se benx yietc nyungc dongh mbuo maaiz mienh nyei hnyouv, zieqv duqv mienh nyei hnyouv se hnangv haaix nor. Ih zanc mbuo henv, mv baac zinh ndaangc mbuo buangh nyei naaic maaih ziex nyungc sic zoux bun mbuo za'gengh mau haic. Nzunc baav mbuo ganh bingx jienv mbuo ganh nyiemv, nzunc baav mbuo ganh mun nzauh, maaih ziex nzunc meih saauv duqv hingh nyei fai? Mbuo buangh nyei sic naaic mbuo gengh saauv mv zienx. Mbuo saauv duqv mv kang, mbuo la'kuqv wuov kang, fai saauv duqv mv kang yaac jangx taux wuov kang. Mbuo gaav laaic zoux gorngv nzengc, mv baac mv nzengc. Zuov taux hitv deix aengx maaih haaix nyungc sic cuotv daaih aav lamh deix hnangv nor, fai haiz mienh gorngv taux, mbuo cingx daaih aengx jangx zuqc gorngv, O, yie mv baac hnangv nor buangh jiex nyei naaic. Mbuo ih zanc mbuo hiuv, mbuo henv, mbuo nzangc nziepv se mv zeiz yie yiem cuotv seix daaih mbuo ganh hnangv nor. Naaiv se maaih mienh njaaux mbuo. Liuz mbuo zuqc buangh mun, buangh nzauh, buangh kouv ziex nyungc nyei, zoux bun mbuo oix zuqc henv, oix zuqc caengx jienv jiez sin daaih, bun mbuo ganh aengx haih maaih maengc ziangh jienv mingh wuov douc, mbuo cingx daaih hnangv nor henv. Se gorngv mbuo mv buangh haaix nyungc, mbuo mv haih henv. Hnangv mbuo gorngv taux ndiangx. Ndiangx naaic da'faanh mbuo zuangx njiec ndau, mv maaih mbiungc, mv maaih nyutc pui ninh, mv maaih nziaaux buonc ninh. Ninh nyei nzungh mv haih hlo, mv haih njiec ga'ndiev ndau-ndiev mingh lorz nyanc. Se gorngv maiv nyutc pui, ninh yaac mv haih henv. Mv maaih mbiungc yungz, ninh yaac mv haih henv. Mv baac ninh oix henv, ninh gengh oix zuqc buangh ziex nyungc sic. Cingx daaih zoux bun ninh oix zuqc longc nzengc qaqv nyei, nyau jienv ndau-ndiev, nyau jienv la'bieiv, nyau jienv haaix norm dorngx dongh bun ninh maiv haih king. Da'faanh nziaaux daaih ninh hiuv duqv gorngv nziaaux haih buonc ninh king, ninh oix zuqc lorz dorngx nanv jienv, kaux jienv wuonh wuonv nyei. Hnangv naaiv ih zanc mbuo hnangv nor, mienh buatc mbuo benx laanh mienh, mienh gaav laaic zoux gorngv mbuo daaih ziangh daaih hnangv nor. Mv baac gengh zien mv zeiz. Mbuo dauh dauh mienh nyei maengc zungv maaih goiv jienv daaih, tiuv jienv daaih nyei jauv, zeiz nyei fai? Zinh ndaangc mbuo buangh nyei jauv njaaux mbuo, bun mbuo ih zanc haih henv daaih. Zinh ndaangc mbuo mau, mbuo nyiemc suei, ih zanc mbuo henv, mbuo caengx jiez sin daaih, maiv maaih mienh baav, mv baac mbuo ganh manc-manc haih yangh jienv mingh. Naaiv se mbuo nyei maengc. Dauh dauh mienh zungv maaih qangx oix zuqc buangh deix jauv. Fai nzunc baav mbuo zuqc diev mienh. Mienh zoux doqc bun mbuo, maaih deix mienh gorngv waac hoic mbuo, maaih deix zorng jaav waac benx jaav zorng-zengx, haih hemx mbuo, gorngv doqc mbuo ziex nzunc nyei. Mv deix jauv naaiv, ninh hnamv daaih mbuo yietc diuh maengc maiv maaih haaix dauh gorngv haih njien-njien youh-youh nyei hlo daaih, baengh orn taaih baengh nyei yiem taux gox. Haaix dauh yaac zuqc buangh nyei. Mv gunv heng fai hniev, camv fai zoqc, mun ndongc haaix mbuo mv hiuv, mv baac mouz laanh mienh zungv maaih ninh mbuo nyei jauv oix zuqc buangh. Hnangv naaic mbuo buangh nyei jauv, mienh gorngv nyei jauv, jiez gorn mbuo mv guenx, mbuo kungx haiz hnyouv mun, korv-lienh mbuo ganh. Se gorngv mbuo hnyouv mun liuz, korv-lienh mbuo ganh liuz, mbuo oix zuqc zoux hnyouv ngaengc nyei, oix zuqc beu jienv mbuo ganh nyei hnyouv, mv bun haaix dauh haih gorngv bun mbuo hnyouv mun. Mbuo oix zuqc bun mbuo hnyouv henv jiez daaih. Mienh gorngv nyei waac naaic mv haih daaih zoux doqc bun mbuo, zoux bun mbuo hnyouv mun. Hnangv nor nor mbuo nyei maengc ziangh jienv mingh wuov douc mbuo cingx daaih haiz yiemh duqv jiex. Mv zeiz nor mbuo bun mbuo ganh njiec, bun mbuo ganh nyei hnyouv haaix zanc yaac mun, haaix zanc yaac mau. Mienh zoux bun mbuo mun yietc nzunc, mbuo yietc seix daaih daaih saauv. Mienh zoux bun mbuo norm dorngx mv buangv hnyouv, zoux bun mbuo doqc nyei. Mbuo yaac mv guangc, yietc liuz jangx jienv, haaix zanc gorngv taux, mbuo haaix zanc wuom-mueic cuotv. Maaih deix mienh zoux bun mbuo zungv haiz za'gengh gorngv cuotv aqv. Mv baac deix yietc zungv sic ninh zoux bun mbuo nyei hnyouv oix zuqc henv. Mbuo oix zuqc guangc liuz zorc mbuo ganh longx daaih liuz aengx yangh jienv mingh. Mbuo mv dungx hnangv zinh ndaangc mbuo gorngv taux wuov dauh mbing ong. Mbuo jangx duqv nyei fai? M'dauh mbing ong, ninh zuqc mienh buonv zuqc ninh. Ninh mun daaih aeqv, haaix dauh yaac da'mangc ninh. Yiem fatv nyei ndau da'luonh zuonv nyei yietc zungv doic da'mangc ninh. Daaih nyei ziangh hoc ninh kungx koi ninh naanc bun mienh mangc. O, yie zuqc mienh buonv yie, forng cun bieqc norm dorngx. Yie mun gau, mbu'ziex laanh da'mangc ninh. Ninh yaac hnangv nor koi bun wuov deix mangc. Wuov deix yaac mv haih tengx ninh zorc, haih gorngv joux i joux waac orn ninh hnyouv. Koi taux bun yietc zungv mangc nzengc, zuov taux nqa'haav laai, ninh nyei naaz naaic ziangh naaic huv jienv mingh, gunv longc jienv mingh, mv haih longx aqv, zuov daic mi'aqv. Mbuo hnamv jienv, yie mv dorngc, mienh zoux bun yie ndongc naaiv mun, yie mv la'kuqv. Haaix dauh taux yie gorngv bun ninh mbuo muangx, haaix dauh taux yie saauv bun mienh muangx, mbuo hnamv daaih mbuo hnangv nor saauv liuz mbuo nyei hnyouv haih longx nyei fai? Dongh mbuo mun nyei dorngx ninh haih nqaai nyei fai? Ninh mv nqaai. Mbuo oix zuqc hnamv nyei jauv naaic zorc mbuo ganh. Se gorngv meih haaix zanc yaac haiz mun jienv, haaix zanc yaac saauv jienv, naaiv bun cing gorngv meih haaix zanc pan meih nyei norm naanc cuotv daaih, bun la'fapv mingh damh, bun nziaaux mingh saaux, bun gaeng bun mungx mingh nzopc liuz ndauc jaux an jienv, diex hnoi lauh deix ninh ziouc haih butv gaeng. Mv longx lorqc. Mbuo gorngv nyei jauv meih gorngv 100 nzunc, 1000 nzuonx, yaac mv maaih haaix dauh tengx mbuo zorc duqv. Mbuo ganh oix zuqc kaux Ziouv liuz daaih taux ziepc nzaangc jaax ga'ndiev. Weic zuqc Ging-Sou gorngv mbuo hnangv haaix nor zoux, Ziouv oix hnangv wuov nor zoux. Yie hnangv nor zoux bun mienh, Ziouv oix hnangv nor zoux bun yie. Hnangv nor naaic da'faanh yie zorqv mienh nyei dorngc daaih nietv jienv, funx jienv, saauv jienv, Ziouv haih guangc mbuo nyei fai? Ziouv haih guangc mbuo nyei dorngc nyei fai? Weic zuqc mv maaih haaix laanh mienh yiem Ziouv nza'hmien zoux horpc nzengc. Dauh dauh mienh zungv maaih mbuo dorngc nyei jauv. Mv zuqc gorngv yiem Ziouv nza'hmien, da'faanh haaix dauh zoux dorngc meih, meih saauv ninh nyei dorngc, liuz meih hnamv daaih meih mv maaih nyungc ziqc zuiz ninh fai? Meih gengh mv dorngc yietc nyungc fai? Meih zoux nyei jauv horpc ninh nyei hnyouv nzengc nyei fai? Dongh haaix zungv maaih nyungc. Se gorngv mv maaih nyungc ninh mv zoux bun meih. Nzunc baav mbuo saauv gorngv mienh nyei dorngc, Mbuo la'kuqv mbuo ganh. Hnangv mbuo gorngv, gorngv duqv mienh yaac maaih Janx. Gorngv duqv mienh ganh nyei gu'kuotv yaac fapv jienv nqaiv, mv baac mbuo mv hiuv. Ging-Sou hnangv daaih naaiv gorngv, Ging-Sou gorngv, meih hnangv haaix nor haih mbuox meih gorx-youz gorngv, Gorx aac, fai youz aac, yie tengx meih baan dangh m'zing nyei la'fapv oc. Yie tengx meih biomv dangh m'zing nyei wuov deix dien, ndau wuov ga'naaiv-mbung oc. Meih ganh nyei m'zing maaih yietc nqanx ndiangx, fai maaih yietc nqanx domh hnyuotv, maaih yietc nqanx ndiangx-jangv, maaih yietc norm domh la'bieiv yiem jienv naaic. Meih hnangv haaix nor haih mangc duqv buatc tengx mienh baan la'fapv? Mbuo zuqc zorqv mbuo ganh nyei m'zing nyei mv nqanx ndiangx, mv norm la'bieiv, mv nqanx domh hnyuotv cuotv ndaangc. Mv baac mbuo mienh nzengc nzengc camv, mbuo mv buatc zeiz nyei fai? Mbuo mv buatc mbuo ganh nyei buonc. Yie mv hiuv duqv yie dorngc, yie kungx gorngv yie naaic mv dorngc, yie zoux horpc nzengc. Se gorngv mbuo mv dorngc, mbuo zoux horpc nzengc nor, mienh haih zoux hnyouv bun mbuo. Mienh zoux nzunc bun cing gorngv meih zoux nyei sic meih funx gorngv horpc, mv baac gengh zien mienh maiv eix dongh meih zoux nyei jauv. Ninh daaih hnangv mbuo mienh gorngv nor, yietc laanh daaih maaih diuc nyei. Mienh za'gengh doqc mba'nziu pien nyei mienh yaac maaih nyei lorqc. Mv baac mbuo mv zeiz kungx mangc norm dorngx, weic zuqc ndongc haaix ninh zungv maaih dorngx longx nyei. Mbuo longx duqv nzengc fai? Mbuo yaac longx mv nzengc, mbuo yaac maaih dorngx mv benx nyei. Mbuo zuqc muangx deix fu'jueiv, gu'nguaaz-fun fai juangc laangc mienh. Ninh mbuo gorngv nyei waac naaic maaih deix ninh mbuo mv gorngv camv, mv baac mbuo ganh oix zuqc haih gorqv-jaang. Naaiv ninh mbuo gorngv nyei jauv naaic gengh zien nyei fai? Yie gengh hnangv nor fai? Mv gunv yie haiz yie mv dorngc yaac aax, yie za'gengh mv duqv ziqc zuiz mienh yaac aax, mv baac da'faanh fu'jueiv ndinv dien, mbuo ganh oix zuqc guai aqv. Mbuo ganh oix zuqc hiuv. Hnangv naaic mbuo zuqc henv jiez daaih. Mbuo mv zeiz gunv zoux gunv mau. Meih mau, meih waan meih nyei naanx bun mienh mangc. Waan taux guoqv jienv ga'ndiev ndau, mv haih yangh jauv, nyorng zungv maiv qaqv nyorng, maiv qaqv souv jiez sin daaih. Mv baac mv maaih haaix dauh tengx meih. Meih ganh oix zuqc jiez sin. Meih ganh oix zuqc caengx jiex meih nyei mau nyei cing-mborqc, bun meih aengx henv jiez daaih. Mbuo mv guangc mienh nyei dorngc, mbuo yaac mv haih henv. Mbuo nyei hnyouv mv henv liuz, mbuo nyei sin zaangc yaac mv henv. Weic haaix diuc mbuo butv baengc? Weic zuqc mbuo nyei hnyouv ninh maaih mun nyei dorngx. Mbuo mv kangv bun Ziouv zorc mbuo nyei mun nyei dorngx, ziouc zoux bun hnyouv nyei baengc, ninh ziouc haih saamx cuotv ga'nyiec beic zaangc, zoux bun mbuo buoz-zaux mun, buoz-zaux ham, zoux bun mbuo ga'sie mbuoqc mun, m'nqorngv mun, jaan, lo haaix, mun, nyuotv. Maaih deix haih benx nziaamv hlang, fai mbuo nyei ziex nyungc hmei haih hoic mbuo. Naaiv se yiem mbuo nzauh mbuo hnamv liuz mbuo mun nyei dorngx, mbuo mv kangv guangc. Se gorngv haaix dauh muangx yie zanc-zanc gorngv, yie gengh gorngv maac nyei, weic zuqc yie buatc ziex dauh mienh, ninh mbuo mun se laaix ninh mbuo ganh zoux, ninh mbuo ganh hnamv nyei jauv. Laaix ninh mbuo ganh zoux se hnangv haaix nor? Yie saauv jienv, yie nipc jienv win, yie ganh houv jienv waac gorngv yie laengz yietc liuz jangx jienv, yie maiv haih la'kuqv. Da'faanh qiex mv dangx yie mv la'kuqv. Naaiv meih ganh funx ziangx, dingc ziangx meih ganh nyei eix. Weic naaiv nor, Saadaan ninh ziouc hec duqv zorqv meih maaih nyei naanx daaih, nzunc ninh ziouc baqv ndie. Ninh dorh wuov ga'naaiv-laengc, dorh gaeng nyei jaux, mungz nyei jaux, mungz nyei nyei jaux, mbien-bieh nyei jaux, nauz nyei, nqaiv yietc zungv ninh haih dorh mingh dapv jienv meih norm naanx, bun meih yietc liuz mun, bun meih yietc liuz nzorng mienh, yaac mv buangv hnyouv ganh. Nyungc baav mbuo a'hneiv mbuo ganh, mv baac maaih nyungc baav mbuo mv a'hneiv mbuo ganh, weic zuqc naaiv mv zeiz yiem Ziouv daaih. Ziouv zeix mbuo baamh mienh, ninh funx mbuo dauh dauh fih hnangv nyei. Mv baac mbuo ganh, se gorngv mbuo mv longc Ziouv nyei m'zing mangc, mbuo ziouc mangc daaih benx ganh nyungc nzengc. Mienh hnangv haaix nor zoux bun meih, mv zeiz jienv jiex nyei dorngx. Jienv jiex se ih zanc meih hnangv haaix nor zoux, meih hnangv haaix nor guangc, meih hnangv haaix nor goux meih ganh hnamv nyei jauv caux meih nyei maengc. Maaih ziex nyungc sic mbuo oix zuqc buangh, oix zuqc jiex taux duqv. Yiem mbuo faix taux ih zanc mbuo gox, mbuo buangh nyei sic naaic mv zeiz hungh hec. Dauh daaih dapv mbaatc yaac mv gaux dapv, dauh daaih dapv lamz yaac za'gengh dapv mv njiec. Mv baac meih oix zuqc guangc. Meih mv guangc, mv maaih haaix dauh tengx meih guangc. Mienh ziqc zuiz meih, mienh dorngc meih, meih nyei gong se guangc bun mienh. Mv zuqc zuov mienh daaih tov. Mienh laengz laengz yaac baac, mbuo guangc liuz mbuo ziouc duqv bungx nqoi, mbuo ziouc heng, mbuo ziouc kuh yangh jauv, kuh mingh wuov douc. Se gorngv mienh zoux dorngc meih se beiv hnangv mienh dorh waac ga'naaiv daaih bun meih nyiex, hniev-hniev jaa norm sopc. Maaih deix mingh dangh ndaamv-jauv, meih gaeqv duqv norm fam-mbouh dapv jienv jui. Dangh meih mingh dangh, maaih dauh aengx zorqv duqv norm la'beiv dapv jienv meih jui. Meih mingh dangh, maaih dauh gorngv meih tengx yie jaa jienv wuom, Meih tengx yie jaa deix ga'maeqc, meih tengx yie jaa aax lai, nyiex jienv mingh. Mienh dapv jienv mienh zungv gunv aqv, mv baac meih corc nyiex jienv mingh. Meih oix heng, meih ganh oix zuqc guangc, dingh njiec bungx guangc zorqv cuotv, fai norm jui naaic yie mv longc aqv. Mbuo oix zuqc hiuv duqv haih bungx guangc. Se gorngv mbuo mv bungx guangc, mv maaih haaix dauh tengx duqv mbuo. Mbuo yietc liuz yietc seix nyiex jienv dongh mienh zoux bun mbuo mun nyei jauv, mbuo nyei maengc ziouc ziang naaic yietc liuz yietc seix haiz kouv, haiz hniev, haiz mv sung mv saangv nyei. Zoux gau mbuo nyei maengc, mbuo nyei ziangh hoc naaic ziang naaic haaix jangx lorpc-lorpc zorpc-zorpc nyei, muz-muz cu-cu nyei la'guaih yiem aqv. Fai maaih ziangh hoc dongh mbuo faix nyei ziangh hoc, mbuo haih oix benx domh mienh, weic zuqc benx domh mienh daaih mbuo haih zoux ziex nyungc duqv nyei, mv maaih haaix dauh haih gorngv duqv mbuo fai hangh duqv mbuo. Mv baac mbuo hlo daaih ni, mbuo hlo daaih hnamv taux haaix nyungc? Maaih deix mienh faix ziangh hoc oix benx domh mienh. Mv nzunc hlo daaih benx domh mienh, yaac aengx oix dorh nqaang mingh benx fu'jueiv, zeiz nyei saah? Mv maaih haaix dauh buangv hnyouv taux mbuo maaih fai mbuo benx nyei. Mbuo kungx haiz mueic jieqv fai hanc dongh waac mbuo mv maaih nyei ga'naaiv. Mbuo buatc mienh haaix jangx njien-youh nyei yiem, buatc mienh nyei nqox haaix jangx longx gau, buatc mienh nyei auv haaix jangx ziangh horngh gau, mv baac mbuo ganh mv duqv mangc mbuo nyei mv baac longx nyei, ziangh horngh nyei. Mbuo buatc mienh nyei nqox longx, mbuo mv dungx mangc nqox hnangv, mbuo zuqc mangc gaax ninh nyei auv benx zuqc haaix nyungc auv. Mbuo buatc mienh nyei auv ziangh horngh, mbuo zuqc mangc gaax ninh nyei nqox benx zuqc haaix nyungc nqox. Liuz yie ganh ni, yie benx zuqc haaix nyungc auv, benx zuqc haaix nyungc nqox. Mbuo mienh, se gorngv mbuo zanc-zanc mingh cienh mangc dongh waac mienh maaih nyei ga'naaiv, ziouc zoux bun mbuo hnyouv mv baengh orn, mv nzieqc nzingx, zanc-zanc haiz mueic jieqv mienh nyei ga'naaiv. Mbuo mienh nyei hnyouv yietv maaih mueic jieqv nyei jauv, ziouc zoux bun mbuo nyei hnyouv haaix jangx gu'nyuoz maaih guaax douz nor, njiepc daaih ninh maiv haih daic, weic zuqc nyungc hnyouv se mv zeiz yiem Ziouv daaih. Haaix nyungc yaac baac, da'faanh mv zeiz yiem Ziouv daaih, wuov nyungc hoic zuqc meih. Mbuo hlo daaih mbuo maaih gong mbuo oix zuqc liuc leiz, oix zuqc zoux. Maaih ziex nyungc mbuo oix zuqc mangc jienv, jienv jienv zoux. Mbuo mv hnangv fu'jueiv nor, ndorm-ndorm yie mv jiez sin yaac maaih mienh zouv bun nyanc. Yie mv mingh zoux gong yaac mv zuqc nzauh, zuqc maaih domh mienh. Maaih ziangh hoc mbuo kouv, maaih ziangh hoc mbuo mau, mbuo haih tuix bouc, mv baac mbuo biaux mv duqv. Naaiv mbuo zoux mienh, mbuo benx mienh, mbuo oix zuqc henv, mbuo oix zuqc benx domh mienh. Mbuo yaac oix zuqc ndaam domh ndaamv domh mienh nyei gong. Maaih ziex nyungc, mv baac mbuo mv dungx hnamv gorngv, Ov, yie kouv haic, domh mienh za'gengh gong camv. Mbuo zuqc mangc gong benx mbuo nyei yietc nyungc, dongh waac cuotv qaqv nyei dorngx, benx mbuo nyei a'nziaauc doic, benx dongh yie njien-youh a'hneiv nyei zoux. Maaih ziangh hoc kouv, mv baac mv zeiz yietc liuz kouv. Maaih ziangh hoc njien-youh, mv baac mv haih yietc liuz njien-youh. Mv gunv longx nyei fai ciouv nyei, zungv oix jiex jienv mingh. Mbuo zuqc maaih noic diev liepc dingc hnyouv zoux dongh yie horpc zuqc zoux nyei jauv. Hnangv naaic nor, longx-longx nyei zoux mienh, weic zuqc mbuo mienh maengc se mv zeiz jiuv a'nziaauc nyei sic. Mbuo mienh maengc se benx yietc nyungc Ziouv za'gengh oix ceix fuqv mbuo. Tov Ziouv tengx jienv mbuo, bun mbuo maaih noic, maaih Ziouv nyei hnamv, yaac maaih Ziouv nyei cong-mengh. Hiuv duqv gorngv ih zanc mv gunv yie ziangh taux 40 hnyangx, 50 hnyangx, 60, 70, 80, naaiv se Ziouv nyei en, yienx jienv yie taux ih hnoi, dorh jienv yie, ken jienv yie, baav jienv yie daaih taux ih hnoi. Naaiv mv zeiz caux bouc nyei sic, naaiv Ziouv nyei en. Tov Ziouv tengx meih mbuo yietc zungv mienh muoz-doic oc, bun mbuo baengh orn nyei yiem liuz, jiex hnoi mbuo maanc aengx buangh liuz aengx manc-manc gorngv jiex oc. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec mbuo naaiv. Da'nyeic hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc aengx yiem naaiv buangh doic oc.